Muab thau tawm no ces nws thiaj zoo ntawd na. Lawv hle ces lawv tsoo lub pem no yom. Tig lub pem no. Lwm peb khawb lub npoos loj kawg. Peb ua kuv khawb khawb na, laib lub npoos no khawb tob tas tas ntshe 5 mev nyob hauv, nyob puag hauv no diam. Kuv khawb thawj npag no laib yav ko tw ces npaj tom qab ces kuv mam khawb khawb ces mam laib yav hauv no loj loj. Ub, thiab ces kawg. Lub kej tseem no, lub kej tseem lub ntse pem hauv no. Cas nkaus tsw tsw ne yog. Yav ko tw neb nqa pom twg a? Yav ko tw yav no. Ua muaj.